بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа. باب من الدين الفرار من الفتن. Питанашха вадар, питанашха ларвалар, питанашха генавалар, питанашха херавалар динах хилар дуьйцу дакъа ду хӀара. Яъни питанаш дуй, царех вадар, херавалар, генавалар бусулба динах хилар дуьйцу дакъа ду хӀара. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال. Абу СаӀид ал-Худрис, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дийцина: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан Элчано элира аьлла: يوشك أن يكون خير مال المسلم غنما. Кеста, дукха ца Ӏаш, бусулба стеган диках бахам жа хуьлуш йолу хан кхочур ю. يتبع بها, цуьнца и лелаш, оцу жаца и лелаш, شعف الجبال, лаьмнийн баххьашкахула, ومواقع القطر, догӀанаш доьлхучу меттигашкахула. ХӀунда? يفر بدينه من الفتن, шен динаца питанех уьдуш. يفر بدينه من الفتن, шен дин лардан гӀерташ питанех уьдуш. Шархьул Муфрадати, оцу хьадиса юккъера дешнашийн маьӀнаш. شعف الجبال аьлчи, цунах лууш дерш رؤوس الجبال, лаьмнашийн баххьаш ду, кортош ду. مواقع القطر элира-кх цо. Цуьнан маьӀна: بطون الأودية, Ӏовраш, хиш лелаш долу боьранаш бохург ду. والقطر, къатр бохург, المراد به الماء, хи бохург ду. ما يستفاد, оцу хьадисера схьаэцна долу пайданаш, хьалхарниг, цу хьадисо гойту: مشروعية هجر أماكن المعصية, Далла Ӏеса хуьлуш йолу меттигаш дӀа а тесна, إلى أماكن الطاعة, Далла муьтӀахь хуьлуш йолчу меттигашка дехьавала везаш хилар гойту цо. ШозлагӀниг: تشرع العزلة في آخر الزمان. ТӀаьхьара заман чохь ша валар, дӀакъастар гӀолехь долуш хан йогӀур ю, и маца хир ду? عند شيوع الفتن, фитнаш даьржинчу хенахь. ТӀаьхьара заман чохь фитнаш даьржинчу хенахь ша валар гӀолехь хир ду. КхоалгӀаниг: التقلل من زينة الحياة الدنيا. Дуьненан хазаллашна кӀезиг тӀегӀертаро, يعين, оцу лайнана гӀо деш ду, على زيادة الإيمان, шен ийман совдаккха. Дуьненан бахам дукха ца лехар. Дуьненан бахам буй, иза лехар лахдаккхар кӀезигдаро, يعين على زيادة الإيمان, ийман совдаккхарна тӀехь гӀо деш ду. ДоьазлагӀниг: تقديم حفظ الدين, шен дин лардар хьалхадаккха дезаш хилар гойту цо, على الدنيا, дуьне лехарал. ПхоьалгӀаниг, оцу хьадисо гойту: الحث على الزهد في الدنيا, дуьнен чохь дуьненна букъ тохар дика хилар. Зухд бохург кӀеззиг дуьненах кхачо яр. الحث على الزهد في الدنيا, дуьнен чохь дуьненах букъ тохарна тӀе а хьоьху вай оцу хьадисо. КхидӀа. باب قول النبي, пайхамаран дашах дерг дуьйцу дакъа ду хӀара, صلى الله عليه وسلم: أنا أعلمكم بالله, шу массарначул а АллахӀ дика вевзаш верг ша ву аьлла. وأن المعرفة فعل القلب, Дела вовзар дагца хуьлуш ду, деган болх бу иза. Дика ду. عن عائشة رضي الله عنها قالت, Ӏайшата, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дийцина: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أمرهم, АллахӀан Элчано ша цхьаъ де аьлла омра дечу хенахь, АллахӀан Элчано ша нахе цхьаъ де аьлла омра дечу хенахь, أمرهم من الأعمال ما يطيقون, шайн ницкъ кхоччург де олий дора омра. Шайн ницкъ кхоччург де олий дора цо омра. قالوا, муха а цкъа наха элира, яъни пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цхьаъ де аьлла ша омра дечу хенахь даимна шайн ницкъ кхоччург де олуш хилла. Цо и аьлчи, قالوا, муха а цкъа наха аьлла: إنا لسنا كهيئتك يا رسول الله, хӀай АллахӀан Элча, тхан хьал хьайчух тера ма даций, إن الله قد غفر لك, хӀунда аьлча АллахӀа хьуна хӀинцале а гечдина, ما تقدم من ذنبك وما تأخر, дӀадаханчу хьан къиношна а, тӀедогӀу долчарна а. فيغضب, цара аьлларг хаза а хезна, сел чӀогӀа оьгӀазвахара Элча, عليه الصلاة والسلام, حتى يعرف الغضب في وجهه, цуьнан юьхь тӀехь цхьана хаа а луш цунна оьгӀазвахара. ثم يقول, хӀетахь элира-кх цо: إن أتقاكم, баккъала а Шух муьлххачул а дукха АллахӀах кхоьруш верг а, وأعلمكم بالله, шух муьлххачул а АллахӀ дика а, гӀолехь а вевзаш верг а ана ша ву-кх аьлла. Баккъала шух муьлххачул а АллахӀах чӀогӀа кхоьруш верг, шух муьлххачул а АллахӀ дика вевзаш верг ша ву-кх, элира цо. Шархьул-Муфрадат, дешнашийн кхетам. يطيقون элира цо, ما يطيقون аьлла, цуьнан маьӀна يستطيعون, ницкъ кхочушдерг бохург ду, لسنا كهيئتك элира цо, тхо хьох тера дац аьлла. لسنا كهيئتك, тхан хьал хьайчух тера ма даций, цуьнан маьӀна لسنا مثلك, тхо хьо санна ма даций бохург ду. ما يستفاد, цу хьадисера хьаэцна долу пайданаш, хьалхарниг: أفضل الناس, нахана юккъехь уггаре везаниг, من كان بالله تعالى أعلم, сийлахь веза АллахӀ алсам вевзаш верг ву, وله أتقى, цунах алсам кхоьруш верг ву. ШозлагӀниг оцу хьадисо гойту: الأعمال الصالحة, дикачу Ӏамалша, ترقي صاحبها, и Ӏамалш еш верг кхачаво, إلى المراتب العلى, лакхарчу даржашка. КхоалгӀаниг: الوقوف عند حد الشرع في جميع الأعمال. Массо а Ӏамалшкахь шарӀо билгалдаьккхинчу дозан тӀехь саца везаш хилар, тӀехвала везаш ца хилар гойту оцу хьадисо. ДоьалгӀаниг: مشروعية الغضب, оьгӀазваха мегаш хилар гойту цу хьадисо, عند مخالفة الأمر الشرعي, шарӀан омран Ӏеса хуьлуш берш гича, дуьхьалбевлларш гича. КхоалгӀаниг: جواز تحدث المرء بما فيه من فضل, шийгахь долуш долу цхьа дика хӀума дуй, цунах дерг стаго хьахо мегаш хилар гойту оцу хьадисо, بحسب الحاجة, оьшучу бараме хьаьжжина. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шух массарел АллахӀ чӀогӀа кхоьруш верг ву ша, шух массарел АллахӀ дика вевзаш верг ву ша аьлла-кх цо. Оцу тӀе тевжина бах цо. Стага шийгахь долуш дика хӀуманах хӀума хьахо мегаш ду, яъни рияан далахь мегар дац и. Цхьана хьаштана цо и хьахош далахь, оьшуш хиларна хьахош далахь мегаш ду иза. ЙолхалгӀаниг: أفضل الخلق علما وعملا وتقوى. Дала кхоьллинчу адамашна юккъехь Ӏилманца, Ӏамалца, Делах кхерарца уггаре лакхарниг, везаниг, диканиг هو رسول الله, АллахӀан элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. КхидӀа. باب تفاضل أهل الإيمان في الأعمال. Ийман диллинарш Ӏамалшкахь цхьатера ца хилар, тайп-тайпана хилар дуьйцу дакъа ду хӀара. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه. Абу СаӀид ал-Худрис дийцина, АллахӀ реза хуьлийла цунна, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамар элира аьлла: يدخل أهل الجنة الجنة. Ялсаман охӀлу ялсаман бахана баьлча, وأهل النار النار, жоьжахати охӀла жоьжахати бахана а баьлчи, ثم يقول الله تعالى, цул тӀаьхьа сийлахь везачу АллахӀа эр ду: أخرجوا, араваккха цу чуьра, яъни араваккха жоьжахати чуьра, من كان في قلبه مثقال حبة من خردل من إيمان, шен даг чохь кӀоллий буьртигал ийман дерг цхьаьна. أخرجوا, араваккха оцу жоьжахати чуьра, من كان في قلبه مثقال حبة من خردل من إيمان, шен даг чохь кӀоллий буьртигал ийман дерг цхьаьна. فيخرجون منها قد اسودوا. Ткъа цу чуьра арабогӀур бу уьш, кӀорура Ӏаржбелла а болуш, беттина багийна. فيلقون في نهر الحياة. Цул тӀаьхьа дахар олуш долу татолан чу кхуьссур бу уьш. Дахар луш долу татола чу кхуьссур бу. فينبتون كما تنبت الحبة في جانب السيل. ХӀета хьалабовла кхиа буьйлур бу уьш, охьаоьхучу хийца тӀехь нисделла долу хӀуш дуй, уьш кхиаре терра. فينبتون, тӀебовла буьйлур бу уьш юханехьа, كما تنبت الحبة في جانب السيل. Охьаоьхуш долу хин татол дац, цу йистехь болу буьртиг тӀебала болабаларе терра. ألم تر, аьлла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ألم تر, ца дайна хьуна, ца гина хьуна, أنها تخرج صفراء ملتوية, лаьтта бухара оцу буьртиге можа басахь йолуш, хьийзина зуьйдигаш хьала муха гӀерта. Оцу кеппара тӀебевр бу уьш боху. Шархьул Муфрадат, оцу хьадиса юккъе дешнашийн маьӀна. Хардалин элира цо, хардала набат буц ю хьуна. Ал-хьиббату элира цо, хьиббата бузуру ас-сахьраи, бузур ас-сахьраи. Аренашкахь хуьлуш хӀун ду иза? مما ليس بقوت, цхьа кхача а бина наха дууш хӀун дац иза. جمع حبة, хьибба бохург хьабба бохучун жамӀ ду. ما يستفاد, оцу хьадисера схьаэцна долу пайданаш хьалхарниг: بيان خطورة المعاصي, Далла Ӏеса хиларш кхераме хилар билгалдо оцу хьадисо. وضررها, и Далла Ӏеса хиларш кхераме хилар билгалдо цо, رغم وجود الإيمان, стагехь шегахь ийман делахь а. Стаг ийман долуш велахь а. Пайхамар ийман долуш жоьжахати чохь батта а беттина, кӀарволу Ӏаьржа арабаьхна ма бу уьш оцу чуьра. ШолгӀаниг: من عوقب من الموحدين بدخول النار. Нагахь Дела цхьаъ винчарна жоьжахати чу а бахийтина Ӏазап луш хилахь, فإلى أمد, цхьана ханнан луш ду хьуна царна, ولا يخلد, ткъа даимна Ӏийр болуш бац хьуна уьш цу чохь. КхоалгӀаниг: عظم فضل التوحيد, АллахӀ цхьаъ вар деза хилар билгалдо оцу хьадисо, хӀунда аьлча цара Дела цхьаъ вина, и Дела цхьаъ варо тӀаьххьара арабаьхна уьш оцу чуьра. Кхин, и цара Дела цхьаъ вина хилар бахьана долуш, и Делах теш хилар бахьана долуш, цо арабаьхна бу уьш. Делах тешар тавхьид ма дуй. ДоьалгӀаниг: ثبوت, оцу хьадисо билгалдо, تفاضل أهل الإيمان. Ийман диллинарш цхьатера ца хилар, уьш тайп-тайпана хилар, цхьаберш вукхарел беза болуш, цхьаберш вукхарел лахара болуш, цхьаберш лахара болуш хилар. Лакхарий, лахарий уьш хилар билгалдо цо. ПхоьалгӀаниг: شدة عذاب النار. Жоьжахатин Ӏазап чӀогӀа хилар билгалдо оцу хьадисо. أعاذنا الله منها برحمته. АллахӀа лардойла вай оцу жоьжахатех шен къинхетамца. Оцу тӀехь дерзор ду вай таханлера дарс. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.